Hello everyone, welcome back to my another new video. For a very long time, I really wanted to show every one of you two of the most beautiful buildings and two of the most oldest, I would say, building in Wakching, maybe probably in the entire land of Ang. One is this building is built by the Britishers in the year 1929 as an outpost administration, and this building is called IB, Inspection Bungalow. Etu tu ekta tu etu ase, and then the other one is upside te ase. Hoilebi etu tu notun wala building ase. Etu ase ekta tu, aro opor te thakibo ekta another building tu, etu tu olop thakina dikhai dibo. Etu ase de, etu tokta khan bi British khan para banai dia la. Etu loha khan bi sob, etu loha khan bi British para banai dia khan ase. Aro olop close up dikhai dibo. Etu ase. Ena ase. Piche, hoi, olop outside para tu ena dikhi. So, etu tu, yate para ena khushi. Piche phale para tu ena dikhi. This is the back side. Aro etu wala tu alag wala building ase. Etu bi British khan para banai dia la ase. Bishi purana hoise. Yate manu bohi ase naki etia tu. Ena ase. Olop dikhai dibo jai na. Etu khan ase dei. Etu front ase, British khan para bana la building. Bishi purana hoise etia tu. So, imani ase. Duita building tu British khan para bana tu. So, thank you so much. Hello everyone, like I have mentioned earlier, this is one of the another oldest building in the land of Ang. It was built by the CBCNEI, etia tu CBCNEI ena koi etu, Council of Baptist Churches in Assam ena thakise, etu khan para banaise. Etu tu, etu la naam tu Noktak ase. Kile mane Noktak koise koile tu, Konyak te Noktak koile tu red house ase. Because tai la roof tu lal color thakise. Etu karne moikhan la bosti manu khan ba Konyak manu khan ba yate Noktak ena mati thakise. Aro etu ghor tu hoise koile tu residence of Reverend Longri, the first missionary to the land of Ang, tai la ghor first ghor thakise. Aro etu tu etia bi still chuli ase de etu tu. I believe no one is living here. 1953 te banaise etu ghor tu, hoile bi etia bi enekai bhal para banaise. Bhal para protect kurina ase. So, etu ase surroundings khan olop dikhai dibo. Piche phale tu ena ase. Age phale olop dikhai dibo. Etu tu manu la ghor ase. So, hoi. Ena dikhi, this is how it can be seen. Imani ase. So, yate para start kurise. Land of Ang te Isor la, the gospel of Jesus Christ, pura ke spread kura tu yate para start kurina spread kura la ase. So, we believe that this is a blessing for each one of us to the entire land of Ang. Yate para Isor la kotha tu jonam paise. To, we believe this building itself is a blessing to the land of Ang. So, imani ase, etu hi thakise. So, thank you so much for being till the end. Imani thakise. Duita, two of the most oldest building dikhai dibo ena koa toh yate end kuri jabo. So, thank you so much for watching till the end. See you in the another video.